Orèng ru-ghubur ta' nyaman ngangsor. La ta' santai, ro. Ngakan marnèng ta' santai, nyaman. Enga' pidato ghulâ nèka mangkèn, la ta' santai. Temmo la marè, marè. Èngghi. Temmo la marè. Kan ana' tenang, pas ghulâ, bapa' lesso ghi' ta' ngakan, lesso ghi' ta' tèdung. Dhâddhi, binè'an nèka santai, Bu. Empèyan makè lakèn ta' soghi, la ta' santai. Giliran soghi nè. Ghântènan. Dina padâ bân arèsan rowa, ghântè bâgiyân. Parkara sampè' matè sampèyan ta' soghi, berarti bâgiyân ghu' nèng akhèrat. Iyâ, Bu. Amin. Kèng sè amin. Angowa amin nèng è dhunnya soghi, nèng akhèrat soghi. Apa padâ bân dâ' nèng karo? Lu jhâ' rèng ma' kaya bânta pèssè. Orèng dhâddhi ma' kaya rè sè bahas rè masalah ghânjhârân. Iyâ, mellè tahu bâjâr ghânjhârân. Bâcaè bismillah, roh. Mellè ko' tasè' satèya, rèng ko' sapè la ta' paju. Mellè ko' tasè', mellè ko' tasè', ko' napa? Ko' cakalan. Nèka, Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah, bâjâr. Dhâddhi, sampèyan kodhu lakar, jhâ' rèng odi' nèng è dhunnya, berarti bhuto, dhâr lancar dhunnyana. Rejekkèna dhâr lancara. Mandhâr barokaa. Malè nang-tennang. Padâ bân kèyaè la, bân pidato nèka nèng YouTube ghulâ cè' cocokan nèka. Mon adu'a lanjhâng omor bân sehat, tambâi dhâr lancar rejekkèna, kowa. Makè lanjhâng omor, mon ta' andi' apa, kowa. Ma' maso' akal, nyan, kowa. Bo padâ bingong. Lerres, lerres. Pesantren ka'dinto para rabu mènabi ngambuwâghi sombhângan dâri luar tidak akan pernah mandiri. Mangkana torè du'aaghi pesantren ka'emma bhâi, terutama kanto. Dhâr soghiyâ. Dhâr andi' pengembangan ekonomi pesantren. Èngghi. Coba Sidogiri. Kadhi ponapa Sidogiri? Soghi Sidogiri. Èberri'na miliaran bân pamarènta kaangghuy abângon lembaga pendidikan. Ètolak èbâbândhi. Yâ, ta' bisa èator orèng, nyaman kan merdeka. Ca'èpon Kè Mustafa Bisri, kadhi ponapa? "Sa'adatul hurri la tuqayyadu biz-zaman." Kebahagiaan orang merdeka itu tidak terikat oleh satu masa. Jhâ' rèng la merdeka, tidak terikat satu masa. Orèng nèka mon ta' merdeka, pura-pura senang, tapi sebenarnya tidak senang. È kamanto rèng soghi, makè hidup dalam sangkar emas. Korongnga korong emmas. Kèng dhâ'ârna pakanna èator. Coba è kamanto neng tandhi, apa ajurukong. Pangakan. Sampèyan mon merdeka, buat apa? Mau pedulikan orang lain. Anu lèn dhibi', alako lèn dhibi', anu lèn dhibi'. Makè tatangghâ la abhânta dhâ'âr, ma' ngèdingngaghi jhâ' rèng ro ta' abhânta. La tuqayyadu biz-zaman, tidak terikat oleh zaman. Itu namanya merdeka. Inna min a'dhamin ni'am al-hurriyah. Termasuk nikmat terbesar itu adalah merdeka.